Evit ho pennigo. Kendalc'homp eta hiziv da zizoleiñ Karta a Garitez Tiegezh Santez Anna a ro da anaout galvidigezh hon tiegezh speredel. Hiziv, war an douar evel enne. O sellout ouzh Jezuz war bleg brec'h Mari, etre daouarn Santez Anna neuze, e welomp evit gwir holl deñzorioù an Neñv evel a-hed taol dimp. Hor sell troet davet an Neñv eta e kerzhomp gant an Iliz korf ar C'hrist hag hi galvet da zastum enni an holl dud, an holl bobloù, ha da anavezout en neñvoù an hevelep klod a zo d'ar C'hrist he fenn. Ma n'emañ ket mui Jezuz en hevelep doare gant e vreudeur war an douar, e chom koulskoude ganto betek dibenn an amzerioù. Lec'h m'en em vo daou pe dri en anv Jezuz en em gav eñ e-unan hervez e gomz en o zouez. Keñveriañ gant Aviel Mazhev 18 90. Hag e tigor neuze an Neñv. Dre ar C'hrist, evit gwir, hon eus hiviziken dor zigor davet an Neñv, evel ma lenner el lizher d'an Efezidi 3:18. Hag ez eus amrederezh frank etre an Neñv hag an douar. Dor an neñvoù bet damwelet gant Jakob e Betel zo digor hiviziken evel m'en doa kemennet Jezuz. En gwirionez, en gwirionez, me lavar deoc'h, gwelout a refot an Neñv digor hag an Aelez, Aelez Doue, o sevel hag o tiskenn a-us da Vab an Den. Aviel Sant Yann 1 51. Sed a voe gwelidigezh Sant Stevan, merzher kentañ an Iliz, da geñver e verzherenti. Setu, emezañ, ma welan an neñvoù digor ha Mab an Den en he sav a-zehou da Zoue. Oberoù an Ebestel 7, 56. Evel ma'z eo enne en doa diskouezet Doue da Noa ar wareg liesliv, arouez e garusted hag e emglev didorrus gant an denelezh nevez, hag evel ma'z eo enne ivez, da-geñver an emglev kentañ, e tiskouezas Doue da Abraham ar stered ken diniverus hag ar broadoù a zeufe dioutañ, ez eo enne c'hoazh digoret dre berzh he fedenn, evel ma lenner e levr an Diskuliadur 4 1, e c'hell an Iliz gwelout tro-dro da dron Doue kelc'hiet gant ar ganevedenn, skeudenn diouganel meuleudi ar broadoù bodet dirak an Oan. Tud eus pep meuriad ha pep yezh ha pep pobl ha pep broad, diskuliadur 5 9. Galvet holl da vont-tre e lid an emglev nevez. Hor skoazellañ a ra Santez Anna hag hi merc'h dispar Israel ha mamm Mari, da zegemer kevrin karantez hon Doue en deus oberiet e-kreiz an denelezh hag en deus savet e deltenn en hon touez evit treiñ hor selloù davet an Neñv. Desket ma'z omp bet gant Jezuz hag hervez e c'hourc'hemenn e ped an Iliz dindan lusk ar Spered Santel. Evit ma vefe graet mennantez an Tad war an douar evel en Neñv. Keñveriañ Aviel Mazhev 16. Evel ma'z eo sevenet mennantez Doue enne e vezo ivez war an douar. Gant ma pleustrimp hor gouniverezh, hor ministrerezh belegel gant ar C'hrist Jezuz, en deus graet ac'hanomp ur rouantelezh a veleion da Zoue e Dad, evel ma lenner e levr an Diskuliadur 1-6. Ur rouantelezh a veleion da Zoue e Dad, da vezañ rouaned war an douar, Diskuliadur 15. Evit kinnig aberzhioù speredel plijus da Zoue dre Jezuz-Krist, evel ma lavar Eil lizher Sant Pêr 2-5. E gwirionez, e gwirionez, me lavar deoc'h, eme Jezuz, an neb a gred ennon a raio eñ ivez an oberoù a ran-me. Ar reoù vrasoc'h c'hoazh a raio. Dre m'emaon o vont davet va zad, ha petra bennak a c'houlennfot em anv a rin evit m'en devo an tad gloar en e vab. Kement a c'houlennfot diganin em anv, me en graio. Aviel Yann 14, 12, 13. Ret eo dimp eta deskiñ ren gant ar C'hrist. Eleze en em c'hourdonañ da sentiñ ouzh ar Spered Santel. Jezuz e-unan, hag eñ Mab Doue, en deus desket evel Mab an Den ar sentidigezh. Keñveriañ Lizher d'an Hebreed 5-8. Hiviziken e sez ar C'hrist Jezuz en tu dehoù d'an Tad en neñvoù. Ha Doue en deus hon adsavet da vev hag hon lakaet d'azezañ en neñvoù a-unan gantañ ar C'hrist Jezuz, evel ma lenner el lizher d'an Efezidi 2-6. E seurt savlec'h a veli er C'hrist eo e c'hellomp war an douar entuañ gant mennantez Doue dre ar sentidigezh ouzh luskoù ar spered ha seveniñ an oberoù en deus merket dimp da seveniñ. E labour ez omp, krouet ma'z omp bet er C'hrist Jezuz, eme sant Paol d'an Efezidi, gant Doue. Evit dougen an oberoù mat en deus redivizet dimp da seveniñ. Lenn a ran en-dro e labour ez omp, krouet ma'z omp bet er C'hrist Jezuz gant Doue, evit dougen an oberoù mat en deus rakdivizet dimp da seveniñ. Sellomp en-dro ouzh Santez Anna. Hag hi merc'h pobl an Emglev ha mamm an Arc'h nevez, Mari. E astenn Santez Anna war hon tiegezh speredel, gwarez he mantell. O treiñ hor sell davet an e steredennet hag o tegas dimp grataennoù Doue evit holl bobloù an douar. Deuet ho pennigo. Continuons donc aujourd'hui à découvrir un peu plus la charte de charité de Tiegezh Santez Anna qui donne à connaître la vocation de notre famille spirituelle. Aujourd'hui, un nouveau chapitre sur la terre comme au ciel. En regardant Jésus au bras de Marie, entre les mains de Sainte Anne, nous voyons en vérité tous les trésors du ciel comme mis à portée de nous. Notre regard, Tournés vers le ciel, nous cheminons avec l'Église, corps du Christ, appelée à rassembler en elle tous les hommes, tous les peuples, et à connaître dans le ciel la même gloire qui revient au Christ sa tête. Si Jésus n'est plus présent de la même façon avec ses frères sur la terre, il demeure cependant avec eux jusqu'à la fin du monde. Là où deux ou trois sont réunis au nom de Jésus, il se tient lui-même, selon sa parole, au milieu d'eux. On le voit dans Matthieu 18, 19, 20. Et les cieux s'ouvrent alors. Par le Christ, en effet, nous avons désormais libre accès auprès du Père. Lettre aux Éphésiens 3, 18. Et il y a libre circulation entre le ciel et la terre. La porte du ciel, entrevue naguère par Jacob à Bethel, est désormais ouverte comme Jésus l'avait annoncé. En vérité, en vérité, je vous le dis, vous verrez les cieux ouverts et les anges de Dieu montant et descendant au-dessus du Fils de l'homme. Ce fut la vision de saint Étienne, premier martyr de l'Église, au moment de son sacrifice. Voici, dit-il, que je contemple les cieux ouverts et le Fils de l'homme debout à la droite de Dieu. De même que c'est dans le ciel que Dieu avait fait voir à Noé l'arc multicolore, signe de sa bienveillance et de son alliance indéfectible avec l'humanité nouvelle, et de même que c'est dans le ciel encore, à l'occasion de la première alliance, que Dieu montra à Abraham les étoiles aussi nombreuses que les nations qui seraient sa descendance, c'est encore dans le ciel, ouvert par sa prière, comme on le voit en Apocalypse 4, 1, que l'Église peut voir tout autour du trône de Dieu encerclé par l'arc-en-ciel, l'image prophétique de la louange des nations devant l'agneau. Des hommes de toute tribu, langue, peuple et nation, Apocalypse 5, 9, tous appelés à entrer dans la célébration de la nouvelle alliance. Sainte Anne, fille d'Israël et mère de Marie, nous aide à accueillir le mystère d'amour de notre Dieu, lui qui a opéré au cœur de l'humanité et a dressé sa tente parmi nous pour tourner nos regards vers le ciel. Ainsi que Jésus nous l'a appris, selon son commandement, l'Église prie sous la motion de l'Esprit Saint pour que la volonté du Père soit faite, sur la terre comme au ciel. Matthieu 6, 10. De même que la volonté de Dieu est accomplie dans le ciel, elle le sera aussi sur la terre, si nous pratiquons notre ministère sacerdotal avec le Christ Jésus, lui qui a fait de nous un royaume de prêtres pour Dieu son Père. Apocalypse 1, 6. Afin de régner sur la terre. Apocalypse 5, 10. Pour offrir des sacrifices spirituels agréables à Dieu par Jésus-Christ, comme on le lit dans la deuxième lettre de Saint Pierre 2, 5. En vérité, en vérité, je vous le dis, celui qui croit en moi, dit Jésus, fera lui aussi les œuvres que je fais. Il en fera même de plus grandes, parce que je vais vers le Père. Je vais au Père. Tout ce que vous demanderez en mon nom, je le ferai, de sorte que le Père soit glorifié dans le Fils. Si vous demandez quelque chose en mon nom, je le ferai. Évangile selon saint Jean 14, 12, 13. Il nous faut donc apprendre à régner avec le Christ et pour cela nous entraîner à l'obéissance à l'Esprit Saint. Jésus, le Fils de Dieu lui-même, en tant que Fils de l'homme, a dû apprendre l'obéissance. Désormais, le Christ siège à la droite du Père au ciel, et Dieu, avec lui, nous a ressuscités et fait asseoir dans les cieux en Jésus-Christ, comme nous le voyons écrit dans la lettre aux Éphésiens 2, 6. Avec lui, nous, Dieu nous a ressuscités et fait asseoir dans les cieux en Jésus-Christ. C'est dans une telle position d'autorité, donc dans le Christ, que nous pouvons entrer dans la volonté de Dieu par l'obéissance aux motions du Saint-Esprit et accomplir sur la terre les œuvres mêmes qu'il a préparées pour nous. On lit dans la lettre aux Éphésiens, Nous sommes en effet son ouvrage, créé dans le Christ Jésus, en vue des bonnes œuvres que Dieu a préparées d'avance pour que nous les pratiquions. Fille du peuple de l'Alliance et mère de la nouvelle arche, Marie. Sainte Anne étend sur notre famille spirituelle son manteau de protection, tournant ainsi nos regards vers le ciel étoilé porteur des promesses de Dieu pour tous les peuples de la terre. Kan ar pobloù.